Hallo und willkommen zurück zu Elden Ring. Wir sind hier bei diesem Aufzug. Und eigentlich habe ich uns letztes Mal schon versprochen, dass wir den brauchen. Aber wir machen jetzt zuerst noch einen kleinen Ausflug in die Hauptstadt. Und zwar gehen wir daher. So muss ich aber ganz schön überlegen, was durchgeht. Gehen wir da schauen. Ja, ich glaube, das ist gut. Aber jetzt brauchen wir den Lift. Wo ist der? Ja, können wir doch mal die Stadt noch ein bisschen anschauen. Solange sie noch existiert. Gehen wir noch die Geschenke killen? Und ihr werdet es wahrscheinlich schon ahnen, wir sind wegen der Goldmaske-Quest. Aber eigentlich habe ich gedacht, ich kann die gar nicht machen, weil ich eh nicht genug Weisheit habe. Aber man kann ja da nachhelfen. Und wir haben eigentlich schon recht gute Sachen gefunden, für da nachzuhelfen. Da wären mal da die Zwillingsmasken oder Kronen. Da haben wir schon mal 21. Dann können wir hier einen Talisman ändern. Zum Sternengucker. Den haben wir schon mal 26. Jetzt brauchen wir noch 11. Und jetzt muss ich grad da können wir das noch nehmen. Das macht nochmal 10 mehr. Und jetzt können wir sogar noch einen Runenbogen nehmen. Und schon haben wir genug Magie für das. Ups, falscher Knopf. Muss man es da vorne machen? Machen wir es nochmal. Ah, haben wir. Haben schon wieder zu wenig Magie. Ja. Ja, das war ein kurzer Spass gewesen. Gut, dann können wir noch Plan B machen. Und zwar mit dem Schwert. Jetzt probieren wir es nochmal. Ja, das hat gerade nicht geklappt. Jetzt müssen wir halt nochmal her teleportieren und machen es nochmal. Ich noch mal geschwind. 31 haben wir, 37 brauchen wir. Das. 36, okay, schön. Aber vorhin haben wir doch auch genug gehabt, wieso geht das nicht? Ah, wir müssen noch geschwind Dings nehmen. Der Effekt ist auch wirklich nur mega kurz. So, jetzt. Also schnell. Komm, mach. Jetzt ist es gegangen. Jetzt hat sich die Statue geändert, oder nicht? Ah, oder muss man da ganz da vorne stehen? Ja, alle guten Sachen sind drei. So, jetzt stehen wir hier ganz vor dran. Und jetzt nehmen wir hier wieder die Arznei. So, jetzt haben wir genug. Und jetzt schnell. Komm. Wieso geht das nicht? Aha. Er ist aber gleich schon gegangen, wenn das dort so steht. Da können wir uns doch mal wieder richtig ausrüsten. Weil irgendwie habe ich gemeint, die Statue wird doch ein bisschen spektakulärer gewechselt. So, und jetzt müssen wir zur Goldmaske gehen, die bei dem Kolosseum hier steht. Ich muss gerade überlegen, wie man dort auch am besten herkommt. Gehen wir mal da schauen. Ja, das ist gut. Müssen wir da rüber gehen? Ja, können wir gerade schön so. Voilà. Irgendwie ist es bei mir immer Nacht, wenn ich in dieser Stadt bin. Das sind eigentlich noch coole Gegner, die Gladiatoren. Nur sollte man sie auch nur ernst nehmen, sonst steht man noch. Hey. So. Vergeht uns immer natürlich nichts. Aber jetzt hat der Magieeffekt irgendwie viel länger, der ist nämlich immer noch da. Jetzt steht sie schon. Haben wir ihm das Geheimnis erzählt? What on earth did you do to the master? Well, not that I'm complaining. Master's finger moves again, resuming his cogitation. More than good enough for me. I haven't the words to thank you, so I'd like to pass this on to you instead. A glimpse into the heart of the Golden Order. Documented by yours truly. To think that Radagon was Marika herself, or at least such is all I can interpret from the rhythm and calculus of his finger. How would such a thing even have been possible, I wonder? Sadly, I cannot comprehend it myself. Do you have a fuller understanding of the matter? Oh. Well, either way, I can continue my documentation. In truth, it matters very little whether I understand the Master's thoughts or not. I am merely his scribe. It is my sole and unwavering purpose. Hat er noch neue Zauber? Nehmen wir doch. Und jetzt sollte sie, glaub, hier auftauchen, habe ich gemeint. Ich gehe hier nach. Nein, ich bin glaub falsch, sorry. Wir müssen da oben. Bei der Brücke oben ist er nicht im Tal. Ja, da sind sie. Der sagt hier immer nichts. Ah, nice to see you. I can't believe you've come all this way. I've been gripped by a terrifying thought. The rhythms and calculus of the Master's finger betray a suspicion of the holism of the Golden Order, a conceit, I am afraid, that cannot be overlooked. Oh, but how could this be? I dread to even entertain the possibility, but somehow I cannot cast aside my doubts about the Master. Tell me, have I simply lost my head? Only, if the Master were true to the Golden Order, why would he think to breach this forbidden Mount of Fire? Uiuiui. Alles blasphemisch hier. Oh, Master, put my mind at ease. Dispel these fearsome thoughts. I want to place my trust in you, to be your scribe. Ah, jetzt kann man ihm den Trank geben, hä? Aber ich weiß nicht, ob das schlau ist. Da. Informiere mich, glaube ich, noch gerade ein bisschen. Do you need something? Kann ich nichts machen. Nochmal mit dem. So, da ist das, glaube ich, eigentlich soweit auch gut triggert. Und wenn wir da erst auch so ein bisschen magisches Zeug am machen sind, können wir noch geschwind zur Schildkröte gehen. Weil wir haben, glaub ich, noch ein Buch oder zwei gefunden. Dann können wir die auch noch geschwind kaufen. Greetings. Do you need anything? Oh, what have we here? Very well, let us both learn together. Heresy is not native to the world. It is but a contrivance. All things can be conjoined. Ja, zwei neue Zauber. Die nehmen wir mit. So. Und dann können wir wieder zurück zum Aufzug gehen. Aber ich würde sagen, den tun wir dann erst das nächste Mal betätigen. Dann bis dann. Tschüss.